Paengawhāwhā te marama Ngahuru mā tahi o te tau Māori. He whetū hoki a Paengawhāwhā ka kitea i ngā marama o Apareira me te mei. Ko te kitenga o tēnei whetū hei tohu ki te Māori, kua tīmata te marama o Paengawhāwhā. Ko tētahi kōrero mo tēnei marama ko tēnei nā. Kua putu ngā tupu o ngā kai i ngā paenga o ngā māra. Arā, e pū kai mai ana ngā tipu, ngā torotoronga me ngā rau o ngā māra kūmara ki te taha o ngā māra. Koe nei te tohu kua mutu te hauhake, kua māro te haere o ngā whakaritenga mo te takurua. I te marama o Paengawhāwhā, kua hoki whakateraki ngā kuaka, te pipiwharauroa me ngā koekoeā pōtiki. Koinei anō te wā e ki te ai ngā pua māwhero me ngā pua wai poroporo o te namunamu. Ko tētahi tino kai a te Māori i tēnei wā o te tau, ko te weka. He manu tēnei kāore erere. He parauri, he pango, he kiwikiwi ngā huru. Koinei te wā o te tau e mōmona ai tēnei manu. He maha ngā manu nei i poapoa tia, i māhanga tia. Ka tahi ka tunua, ka huahua tia hei kai ātai hoa kene. Ko te reo, te take.